radio ke bawah. Yuk senyum, 1, 2. Oke. Karena kita akan memulai prosesi yang akan masuk dari
Amen. Taparadema carata cuju tu parsauran naradia. Acaraon berlangsung secara otomatis. Horas jala dami madihamu saluna dihita ruasnya KIP Depok Sada. Taparade marwata ganup lau mamuji pasangat penggoar ni Dewata Jahoba. Naung mangalehon pasu-pasuna tuita saluna. Mariras ngeroha mahita madda poton habang sana rogi mahita madongan ede puji-pujian di pesta kotilon ni Huriata Sadarion. Saluhuk naitung asini rohani Dewata duitu hita alanihi tapuji matuhatta jalata sobba ma ibana taedehon ma sangap di Jahoba. Selamat di Jahoba nasuti mulia sami kambile honana nasa sadai mau isia Rasohan sobaera nasuti Demikian juga hari raya pengumpulan hasil dari laut. Apabila kau mengumpulkan hasil usahamu dari ladang. Lima patini Dewata siulahonota di pagalanan minuta atong lakna minuhu mahita tu Dewata laho mangudarosa. Tuhan Dewata, saya berkumpul imani, Allah memberkati ini. Amin. Roham nuai ro habi tujulom mangido asini roham. Sai sesama sudido na sotupa ngote ninna Jahoba si asiko hasanapon ma Dewata narica. Amin. Kemudian keluarga tentang permaibana dalam kandungan pasu-pasu hasil dosa nam nilihon na kita tay hutom na lawan lawan itu bata mereka kita udang ni pasu-pasu ini.
Jadi tarima situ majahuba midasimu sakidokma. Dari sido si Aron hahami marga nebi kuboto do pade ibana makata ida ma ipe buat ibana macupak kono dia di ida ho las marhana ida biasa. Ibana bersikap memadok tukang sui, ibana kira pamangamu, makbua mang ganuk na tumangin hatani di bata, jala nau diosa. Kadda mahagugoni di mapatinggan pertubun akka suasana. Sadari umat itu hari raya rotilun di jahuban naung tinitik kon ni priyaun jalan naung ni hogasan ni panitia asau nanggait rohatta tarlubugi ni nalaw mamile kon pilihan pamreteon do silas ni roha marlas ni roha mahamud ya
sadarion ima pesta gotilon ni huriata HKBP Depok Sada permingguan ni uluhon ni amata Sekretaris Jenderal awang pendeta David Farel Sibuea MTH Doctor of Ministry laos hadir do ramdohon inang dison. Selamat datang untuk amak saya Jenderal Inang. Laos nomor liturgis dihita ima amang preses pendeta Dr. Andus Berlin Kamba didampingan nih anak Inang. Laos di permingkota saderion opartu noktaren canahon di pasahat huriado penghargaan tu Natua-tuata nama rumur 70 tahun tumijan berupa ulos las miroha las maroha wahna nami don tujuan nami na mandapot ulos sadarion jara laos program nihuriat tamon ganuk nama ulang tahun 70 tahun si pasaton nihuria ma ulos tunasida apa sampai 6 bulan non di minggu paupat ton. Kedua hon Padidion Nabadia di hari Minggu tanggal 14 Oktober 2010 lalu di perminggu pukul 10 tapatu pado Padidion Nabadia inangiro matuah kanatoras tidak danak katartidi asaro marguru tertidi dari kami Tolong kita manogua kami ngoluku modo sopaoku tuksona madala rapono upokodo takas manoguonu di
padaku meringan media Ubododo takkan menunggumu diiringi odona kami selalu dirujungi padaku dodua jodoh Tuhan bumi. Tuhanku teguhkan kalimatku agar tetap setia di hari jalanku di surga rumahmu ya Allahku. Dan Yesus di pelukku, tolong dikalangi mano Tuhan. Nanti melukku olo sopaoku, tusona padalan rapopo. Iring odona kaki sahado dirujungi padaku doduma jodoh Tuhan bumi. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha ima mangaramuti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hamuna kadongan saha porsiaon di bagasan goarni Tuhata Yesus Kristus. Selamat ulang tahun madihita saluhutna huriata hakabipi natongon sadarion 157 tahun sadarion tanggal 7 Oktober jala taingot doi ima hajongjongan ni huriata hakabipi 7 Oktober 1200 ono pelusada. Rab Mahita Madok, selamat ulang tahun. Jalalaus tongon di pesta botilon di Huriata HKBP di Depok Sadaon. Bersyukurlah kepada Tuhan sebab Ia baik, bahwasanya untuk selama-lamanya kasih setianya. Madok mauliate mahamutu Jakoba ai pardenggan basa do ibana ai rodi saliling nililing nado asini rohana jalalaos ditikyom mahu pasahat tani sian kantor pusat Huriata HKBP ala oddope dung 2 tahun ma kami di kantor pusat marhition hupasat tami sian pimpinan eporus sekretaris jenderal dohot tulu kadep koinonia dohot marturia dohot diakonia songon nataberek di aka almanak tai mulai berek kamura di almanak tai aka gambar nami oddo orina kawina duina di almanaki
atau horas madita hamu akamang hatani debata di pesta tasdarion imana tersurat di surat ni si Paulus tu si Timoteus di 2 Timoteus bidu 4 ayat 1 ayat 5 sengonon mahatani tu hata mamakulingi kita burju maraduti tohonan mi dijolo ni debata dohot Kristus Yesus naro manguhumi akan mangulu dohot namate uhati dakon nang hapataronna nang harajaonna jamitahon hatai hajong joko ditiki naune nang so une pitang paingot apoi marhite-hite nasa labas ni roha dohot pamudayun ay naroma tikina dang tartahan halak di sipoda natikosi alay mangihutton hisap-hisap sa diri ma alapon nasida pangajari na pageok-geok kon pinggol nasida taiton nasida ma pinggol nasida sian hasitongani laho pailekot satu akka turi-turian alay anggoho sadok unang mabuk roham taon mana jati raduti natama ulaon ni parbarita nauli sahat ula tohonan ni alay laos ido mabay kalak batak bering hitam ido banadok tapi undang-undang ition asabui unang mamurahujol mamabay barita na sositong alani jamot mahitamu kamang hape unang gabi tapake barita na sudengkan una tapake hamalo teknologion mabay kacik rohani dong atta una tabayan gabi manang SMS do aka Facebookon mabay siga parhuriaon siga keluarga siga suami istri siga nang akayanak kota ido banda setabereng akayanak kotaon tere kamu jo kenaton nonwang ibae do aka upung nopung nanti kubain handphone ni upungnya apa tenanglah kau upung pencet 1 bapak tua pencet 2 namburu pencet 3 nom pencet on parumain ay bay man nomor parumain no lacohyai pencet buasa masih tusa mahita kamu akamang do tamu kainang hidup banot balita na uli buasa di paingot si Paulus si Timoteus una tapake hamajuanon mabay siga parsauran una tapake hamajuanon mabay siga keluarga una tabain par hamajuanon mabay siga nang akahuriata nang pamaretata do bangsot tanwaingon ido nang dohonota asa gabi barita na uli hita asa gabi parbarita na uli mahala batak tunaikan tugas pelayananmu imana parpudi di doksi Paulus sahat ula tohonan ni anggo dihalak batak kamu akamang tohonan sasitongna adalah ulaon manang ulaon tohonan na pinasahan di bata dadahola tohonan pandita guru do akasitua do Bible Pro alay partohonan do hito sasitong na dia ka ulaw tabi ulaon na pinasahan di bata di sido kita hape terjauh asa sudi kita dia kaulau tai si jalo ulau doh tanggung jawab nasihat debata ama ina nan akan atora sudi nan kita hama kamang dia kaulaun huria di ulaun masyarakat di ulaun pemerintah ula ni debatado kita hape ula ni debatado hamu kainando akan apa sebulukta di tonga-tonga di rumah tangga di tonga-tonga ni nang masyarakat nang di akapak kubasiot tadi ido ubay nadok si Paulus sape sahat ula tohonan ni
dada holat tua kasih tua pandita do guru do bibel pro HP tohonani alai partohonan do hita dia ke ulau tadi ai di pasahat di batado tunatoras akayanakon jala di pasahat molo adong gajang diumur tua kanatoras tu di leo tua kayanakon asa sabar nang akayanakon pature-turehon natoras ido uban na siya tabereng molo ditangyakon iyanakon gajang umur ni natorasna alay namadok radidu au pature-turehon natorasi radidu au sabar molo maol di bodut natorasi molo maol konang makacing bajuna asa diingot nang akadak danak sengonima danakina baruon maol di kacing bajuna tapi natorasna makacing molo maol di kacing natorasna bajunan waeng asa bui anak ko mangurupi gabi huingot bapa tikiau makacing baju kudang bui manang law sonido nang paridihod do pature-turehon nang kalansia molo gajang umur muna amang sabar mahamu musay mga tusya kaya komunay molo dilehot ko hamu amang gajang di umur akadison na marumur 70 tahun tugijang ra ngalobi na wala tabuat siya ono 10 tahun tugijang namar 300 ra huriata di Depokon namar lapatan hamu akamang nang tua kalansia pe nileho maresep tu hamu o tolu tulansia orom obat olahraga ringan ay tu dia na o tulun nama orom pamu mamang mulutuk subuhi mangalak kadang boy be dialak kamu dang boy be dudia ba oropamu mah sabar mahamu pabereng-bereng akayanak kotong ay mululansia mangatusya kana masaon dua do kodang inna buti saniripu na mangudukon amaka jala ido nang lansia mulu tabereng dia kalansia mulu petung daga inna HP na madok badang tuk bigogo do pikiran alan ido di lansia tutu molo di dok nang akka obat tabereng do obatnya kalansia saya temen tabereng dia kasih panganon molo dung do dia alak si panganon alai jabar mangiuk do musik ay di dia obat tu dia so obat ni darah tinggi maun kolesterol maun obat niaha so binoto bi gudang obatnya kalansia alai obat na marga dia kalansia moliate ma Tuhan nasai bi olat ni mai mulu juwo mau buru di hodi sa pesawat kami keluar nasal pudo amana tua umur 20 tahun ido ibana amak sejen nami di tiup tengahku ia tangyak mau amangina asa jumu dua awin apa ay bahasa sonya mang ngalu jauh saya ditugitu nak kaya nak kokwau sudi hasya nakon unang masonia mang ngabalu jauh ngagudang behudai ini adong do bisa danai ubat niku moliate ma Tuhan kileo ko ganjang niu asa diraduti di pature-ture kaya anak koki atong hamu kamangdo di bagasan perdalanan di ngodu sudedo kita HP tarjo sudedo hamu akan namar pesta kotilonon di leodo parbuenya ka husukun naking apa ditata ay bohado pesta kotilon taon nung ngabe di pasahat 3 minggu na salpu dia kapar mingguon ninna tapi lau terpikir rohaku bah nong potong atas tu HP narohak nong perjulu tu HP di pasahat perbuni botiloni tak pola lu jadi panitia jojor do di bawah paditata saya hubereng nakingan ay di dia do nikusya jangan dong belelang di so oh tahe mau lihat di leo debatado parbueni akka na taula HP nung di pasahat tamu nai asa dohonok kudo tolu sian parbuyo paingoto di gotilonon parjulu hamu akamang sian debatado HP akan atapangidui natatangyakon do HP sian debata akan atapangidui asa dada holan na di bona pasugi tapi mar pesta gotilon alai di dia behita HP nung natajalo parbueni akan atauni nataulai ay natatangyakon dui atong napaduahon di pesta gotilon molo mar pesta hita di gotilon disondo HP pesta na ubalga madok poha mau lihat Tuhan nana siap koi kupasahat imuse gabe pilihan namamu saya ubalga matawain pesta gotilonon omma pasikopon sudi dia kaulau tadi hurion jala ido idok paditat kanakingan ima pagokon sudi aka program do akanggaran
doa kasih patu paun dang lo jabe hita tutu marpes tahun dak songoni BHP alai rabu binudun si tombol sahali mandok pestai alai mandok mau lihat itu di Bata jalana perpudi di pesta kotilo tahun paingotok kita gabe barita nauli dok kape aha manang dohonota dada ala dus sian napina sahab ni nasada tu napasada ai sipata tabereng do gumudang di lehok kalak alai nau balga siani molo sian nasarohata ido gabe pasu na gudang ima roha nasona datu gabe dus alai leonon nasaon dangi bilangan alai bilangan nilas ni rohata madok nasyak kodo Tuhan hutangnya konon jala di lehokko atong gupasahat itu ho Tuhan manap sadia pena sahat tu pesta kotilonon alai patuduhon lasni rohat tamaon madok tu debata songon temani edet di bagasaron bersyukur kepada Tuhan sebab ia baik bahwasanya untuk selama-lamanya kasih setia Tuhan laus ima gok nilas ni rohat tasdarion hamu akamang dohot tamu akainang sian dak sekolah minggu remaja naposo bulung ina ama doho lansia di pesta kotilonon gabe parbarita nauli dohita sian akka pakatayota sian akka pamulauta sian akka pabahenata dohot sian akka parulauta siganupari nadi keluarga tabi nang dia kaulauta di masyarakat nang di huriata sedarion tarpasu-pasu mahita saluhutna jala gabe pasu-pasu mahita lam tu majuna maha kabipi lam tu retana mangului parsuruon ni Tuhani marlas ni roha pangulana mangului Tuhani jala tarpasu-pasu manang akaruas ni huriata songon edde muna gabungani hamu akamang asalam tu majuna matutu akayana kota marlas ni roha kita di bagasan Tuhani borhat mahita dia kaulau tabi taula akaulauta ingot mah di pesta kotilon siad debatado HP na adong dihitai tatangyak kodoi HP atau marsana madebata dia kaulauta mauliate manang di panitia dot parhalado na sadaro hamuna patupahon akka ulaon sadarion martaniang mahita mauliate mali Tuhan di pasahat rohanami tuho nungahu jalo hami hatami gabe parbarita nauli mahami ali Tuhan di akka pakatayon di akka parsaurat di akka pangulaon di keluarga di gereja nang di masyarakat marhiti-hiti akka panggulmito ningulu nami gabe silas ni roha kami di Tuhan di tonga-tonga ni keluarga di tonga-tonga ni gerehuria di tonga-tonga ni masyarakat nang di tonga-tonga ni akka panulau parkarijuan nami di atong tuho mahu pasahat kami sudiruas ni huriam siadak danak remaja na posubulung ama ina dohot lansia tarlumubi akka amanami na nami lansia nama jalo akalas ni roha pahoton hapor siao pakiribun nasida dia kagajam ni umur na pinasahat mutu nasida gabi paingoton hami maut tutu argado pakubesion ngulu ni akka amanami inanami lansia ingot do huriaw na lituan omma patumonaan niya kanaulido na dinggan paingoton huriam laho manghargai akka pakubesion ni akka lansia upuji hupasangap kami mahututu ali Tuhan jalalaos tongon ali Tuhan sedarion di ulang tahun ni huriam hakabipi 157 tahun naung jongjong huriam alani barita naulido ali Tuhan gabe akka halak na pistar halak batak akka halak na burju nama boto hayason do parbinotoan na gabe parbunun bui pakyo muhami gabe pasu-pasu manang di dia tutu jongjong huriam hakabipi
gabe silas ni roha di tonga-tonga ni masyarakat na majimuk, di tonga-tonga ni na berbeda suku do berbeda haporsiaon alai pakeom mumah ruas ni huriam hakabipi gabe pasu-pasu naung marumur sadarion 157 tahun. Mauliate li Tuhan dia kahaburjuon ni akan aposom sian partohonan situa Bibel pro guru diakones dohot aka pandita ro di sudia ka partohonan nadong di huriam nang aka parhobas non partohonan aka paduan suara nang aka parkordo guru-guru sekolah minggu ro di sudi aka namakobasi nang aka pemain musik do aka pangajari kur dipakai hodo nasida gabi parbarita nuli di tonga-tonga ni aka ulaun Tuhamalateo kami masudia li Tuhan pangulaun ni akan aposom naung parjolo makubasi di tonga-tonga ni huriam hakabipi alani ali Tuhan sai tok tong ma huradoti hami hasadaon huradoti hami dame huradoti hami haholongon di tonga-tonga ni ruas ni huriam asalam jongjong huriam di sadokor tibion atau ngali Tuhan sudi akalas ni rohanami di pesta gotilonon marningot kami siang hodo saluhut nahu jalo kami jala hutangnya kok kami do ya Tuhan titang yang nami mangido siak kok jala pasahaton nami mayali Tuhan tadani hamolateon nami tuho sian tadani hamolateon nami sian natarbahe kami gabi pasu-pasu mayadi Tuhan di tonga-tonga ni huriam atong ulaun nami sedarion dilas ni rohanami sian dak anak sekolah minggu sahatu lanjut usia marlas ni roha kami manortor kami di Tuhan tada ni pamujion nami tuho marsangap marmulia mahwali Tuhan marhiti ulaun nami sedarion daung ni halujahon ni panitia naung ni haringgason ni panitia doho parhalado sadaro hanasida semangat do las ni roha do hasadaun akka panitia dan marisuang akka naniula ni panitia do parhalado di tonga-tonga ni akka ruas nuhiam ami pe akka ruas utangnya kok kami ma akka naposom akka parhalado nama melehon diri nasida asa tahu nasida semangat laho makubasi dia ka ulaun tohonan asa sahat diula akan aposom tohonan nasida khobar tuasi doho tolong diroham ala nipos dorohanami di Tuhan sai pakio muhami salut akan aposom rohot ruas nyuriam gabi pasu-pasu di tonga-tonga ni keluarga uria dohot masyarakat molotunga dong akan kurang lebih dipakatayo do di pangulaun nami sai marpamuati maroham dihami jalo mahami di Tuhan marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin. Tuhan,
persembahanku padamu Tuhanku. Terimalah Tuhan, oh terimalah Tuhan. Terimalah Tuhan, oh terimalah Tuhan.
Di hamunan darwas ni Huriata kalau mau bima dia kalan sia nomor umur 70 tahun yang di perjalanan ni HKBP Depok sadaun namar pesta Gotilon sadarion tahmalade hodo akan atuat-tuata naung sikop marumur 70 tahun yang sikop matutu pasu-pasu ini bata di perjalanan ni modu ni atuat-tuata dohot sendiri ruas ni Huriata. Sahat rodi hatu tuamu setong doaku jala rodi naubanon say aku do mangusuh hamu aku do mapahesa na say laon aku do mangopak aku do mangading jala aku do maduahon muan. Di tangan siamu do gajang nyur jalani hapirang nado hamoraon dohot hamuliaon Roma hamu akana dua-dua dami nama umur 70 tahun tulisan. Pasuh kami oh Tuhan, sayang sedari, sayang lewat kami Tuhan, lewat Tuhan kami. Pasuh kami oh Tuhan, sayang sedari. Pasuh kami oh Tuhan, sayang sehat kami, sayang pehot kami Tuhan, lehot Tuhan kami. Di pertibion may maatuhan, si patu pangadaleon, bain mahatani, sa turohani, na masihos ang
Alai marhuaso di bata mangusekon saluhut asi-asi tuhamu, asa sadok tuk situtu di hamu, jala marlubi-lubi hamu, laho patupahon saluhut pulau nadinggan. Marende mahita laos jongjong mahita saluhut na. Namo Ratu sangat damai di mana pun Dari masuk-masuk mahatan rohanami, aiki yo kamu tuan itu dinami, kolan kamu tuan di tanah on bului kami. Alai itu kutu kumahami asal hari kami, kamu tuan dot karena soholu sudah. Silehon mutu kami marhide Tuhan Yesus. Ali bata amanami na dimulong Odo harapan selalu sudah lewat nandikan do nasau dibahasa nama diutus. Upasat kami masih nandilewi kami pilihan kami ko. Saya jauh banyak buat na khusus di dalam. Pasu-pasu banyak orang memuja sahu parhasia kami pilihan on. Pati bulhon hara jauh mudi tengah-tengah ni huriam do hoti diom. Tuhai maruhan kami marhiti tordim. Assalamualaikum kami godang ni silehon mi tuhami. Asalam gegir kami madok mau lihat itu ho marhiti Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami unang hami to gihon tu pangujunan palua mahami sian pangago ai ho dona puna pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahom disodakon Tuhan debata mabohina tuho jala asi marohana midaho didepakon Tuhan debata mabohina tuho jala dipasaor hon madamena tutodim. Madihita. Selamat hari pesta Beto Ketilon, dohot selamat ulang tahun di Huriata Hakabipi. Horas ita. Supaya berbeda.